Откройте рот. Ja sõk, pakkusin. Võtta. Narkojoobe kiirtuvastamise seade töötab väga lihtsalt. Kõigepealt tuleb kahtlusaluselt võtta süljeproov ja seejärel see masinasse panna. Ülejäänud töö teeb ära juba uue keskklassi sõiduauto hinnaline seade. Tegemist on narkojoobe tuvastamise seadmega, mis suudab siis selle tulemuse anda 60–120 sekundiga. Praeguse seisuga on see väga kiire aeg. Väga kiire jah, sest olemasolev aparaat täna, mis siin liikvel on, teeb seda kuskil 15–20–30 minutit. Palun avage suu. Ja keel välja. Teeks suur rohkem läheb. Ei pidanudki täna öösel kaua Narva maanteel toimunud kontrolli käigus ootama, kui esimene autojuht seadme ohutulukesed punaseks ajas. See roolikeeraja oli kanepi uimas. Lisaks leiti tema masinast ka grammi jagu kanepit, mis väidetavalt kuulus tema sõbrale. Ees oli ootamas nüüd sõit Wismarisse ning hiljem minnaks juba kohtusaali. Uue seadme eest pääsu ei olnud. Praegu on aparaat seadistatud 7 ainegrupi peale. Siit saaks näha ka, et on kanep, ketamiin, amfetamiin, kokaiin, metamfetamiin, ekstasi ja opiaadid. Mida aeg hommikupool edasi, seda rohkem hakkasid narkojoobes sõidukijuhid aparaati vihkama. Kuidas kõige turvalisemalt öisel ajal linnast koju saada? Otse loomulikult on kasutada taksot. Kui aga taksojuht on indikaatori järgi tugevas narkojoobes, siis tekib tahes-tahtmata küsimus, kas see on ikkagi kõige turvalisem variant. Indikaatori järgi oli see taksojuht tarvitanud metamfetamiini. Почему вас остановили? Ну, остановили и все. Почему задержали? Я не хочу отвечать на такие вопросы. Sellele noormehel näitas süljetest, et ta on tarvitanud äsja kanepit ja siis rooli istunud. Mees sellega nõustuda väga ei tahtnud, kuid otsustage ise, kas rääkis tõtt masin või siis Andrei. Tervist, mille pärast siis kinni peeti? No, minul oli positiivne test ja sest... Positiivne test, mis test see oli? See oli nagu kanapisi suitsemisele test. Ja siis sa oled teinud? Ja, see oli ainult natukene ammu, no mitte väga ammu, 4 päeva tagasi. Oled pärast Hollandit veel teinud? Ei, muidugi ei. Ei, kindel, täpselt. Käsi südamel ütled, et ei? No ja, ma ei ole suitsunud selles ajas. Sest, niimoodi, vaatame, kõik teeme. Ja mis siis praegu nüüd edasi? No me praegu sõidame Wismarile ja seal teeme täpne test ja ma loodan, et see läheb kõik korralikult, sest see peab olema niimoodi. Tulemused on kahjuks kurvad. Et kontrollitud on 344 sõidukijuhti, kellest siis 6 on narkojoobe kahtlusega ja 4 on tarvitanud alkoholist. Neist üks siis nii palju, et alustatakse kriminaalmenetlust.